вешан махкахь долуш долчу хьолан са а гатлуш, цунах дог лозуш, вай къам маьрша а долуш, могуш долуш даха а лууш, Делан дуьхьа вовшийн орцу а доккхуш, даха дезаш ду вай массо а. Цундела хӀокху къомана, хӀокху къоман юкъахь низам догӀа лууш болу, хӀокху къомахь долу гӀиллакх эша лууш болу, динах нах бекъа лууш болу нах а, хаало вайна, цхьацца бовлий, царна дуьхьал латтош болу къийсам а цхьана минотана гӀелбан йиш яц вай. ОхьатаӀа йиш яц вай, гӀелдала йиш яц вай. ХӀунда аьлча вай цхьа жиммала гӀеллахь, вайх ка а тухур долуш, вай сийсаз дийр долуш, вай дакъаза догӀур долуш нах бу и нах, ара а бу лелаш тахана. Кегий зудабераш а Ӏехадо, молодёжь Ӏехош ю, маьӀ-маьӀнехь связехь бу, деха ца дезаче ладоьгӀу. Ваххабизм хилийла иза, муьлхха агӀо хилийла, тахана хӀокху къоман тӀе тӀом бан гӀерташ, хӀокху къоман дог дохо гӀерташ, хӀокху къоман тӀехь цӀе ян гӀерташ болу, хӀокху къоман зудабер боху, нус боху, хӀусамнана боху, нана боху, и дохо гӀерташ болу, и гӀиллакх-Ӏадат вайна юкъера дӀадаккха гӀерташ болчу нахана дуьхьал къовсам латто дезаш ду вай. Делан гергарчу нахаца инкарло еш болу нах, зуькар лелаш болчу нахаца мостагӀалла лелош болу нах, зерате оьхуш болчу нахаца, мовлид доьшуш болчу нахаца, вирд доккхуш болчу нахаца, масса и нах, оцу нахаца инкарло йолуш болу нах, царна дуьхьал бовла болуш болу нах, оцу балхана мостагӀий болуш болу нах, Дела уьш мостагӀий бу, тӀаккха вай мостагӀий хуьлу уьш.